صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Даймохк исбаьхьа лаьмнаш, нохчийн халкъан бӀешерийн истори ю цара шайн чохь хуьлийна. Вайн передачан турпалхо, хьекъале, собаре, оьзда стаг, Гухой-юьртара вахархо ву Чутиев Куьйра. Дуьнен чохь дукха хан яьккхина ву иза, кху шарахь Куьйран 100 шо кхочу. Кху метте тохара вай дӀадаханчу дукха нах бара кхуза, исбаьхьа кӀур лорара кхуза. Ах, тхо кегийчарна-м хӀун ду ца хаьара, баккхийчарна-м хууш хир дара иза. Дуккха салтий бахара кху меттехьа. Уьш хьабаьхкинчул тӀаьхьа кху юьртарчу наха, цара бохуш дерг, нахе хьаъа аьлла, ши салти чу вита веза, шуна новкъа хир вац, аьлла, аза аьлла, ши салти массеран чу дӀахьавелира цара. ТӀаккха иштта хаза еллачул тӀаьхьа некъаш дӀалаьцна дара. Стаг чуьра ара, юьртара чуьра ара валийта воцуш вара, арара верг чу вайта воцуш вара. Мала хан елира ца хаьа суна, хан еллачу хенахь тхан юьртарчу наха, юкъе лелаш болчу наха кхайкхина дӀа а бигина, цаьрга хьаэллера, цара нахе хьакхайкхийра. Хан малера ца хаьа суна, мала хан еллера оццу хенахь, хан ю шуна сабратта, шу махка догӀуш ду шуна. Керара жимачо а, воккхачо а хьаэцнарг-м, кхин хӀума хьаэца этту а бецара. Кечам а бина, тхайн керара хьаэца этту берш хьаэцна, нах дӀакечбелира. Шайн кертара бежанаш дӀахийцира наха. Ах, цхьабосса а арабаьхна, оцу хенахь машинаш ецара, ша говраш сецийна. Жимерг жима, шен жима мохк ги болуш, воккхачуьнан боккха мохк ги болуш, арадаьхна, лаппаьлла, арабехира нах. Баккхийчара олура иза, дуьненан хӀоьттина жима къематде ду олура аш. Дуьненан хӀоьттина жима къематде. Адамаш арадаьхна, кху юьртара, оха юьртара кӀел дехира. ЧӀиннахь кӀел а баьхна, цу метте совца а бина. Оцу хенахь цхьа кегий полуторка машинаш яра, цхьа бортовой. Оцу машинаш тӀе а ховшийна, шуьйта Ӏодигира. Шуьйта Ӏодигначул тӀаьхьа Ӏодасайра адамаш дӀа дехьа эвлисте. Адамаш дерригаш Ӏодасайна. Гатта тоьхна машинаш яра, а машинаш хьа а ялийна. Оцу машинаш тӀе а ховшийна. ГӀалай тӀе Ӏодигна. Катавозаш олуш, цхьа даьхни хуьлуш хилла-кх вайн, тохара хӀун цӀа хирг ю уьш цхьа составаш. Даьхни лелош. И составаш хьа а теттина. Оцу тӀе цхьа корме, оцунна хьаделлачу цхьа корме кхин хӀума эцара. Оцу чу а теттина. Даьхни санна, а даьхни санна, оцу чу дӀа чу а тоьхна. ДӀадигира адамаш. Новкъа леш верг Ӏуьйранна некъ елла а елла, хьа а вахе, хаттар хӀума ду юха чу аьлла, велла аьлла, дӀа ца аьлла, ца вовра, меллаша цара дӀа ара воккхий дӀахьора. Цунна хӀун дан ховш децира. Иштта бӀаьстенга дӀатаьӀна хан яра иза. ДӀадигира адамаш, дӀадигча дӀо районашка дӀа а дигна. ХӀора колхозера мала беза шуна нах олуш, хаттар а хӀуттуш, сарзаца, говраш сарзаца схьа а бохийна, 10 веза аьллачо 10, 5 веза аьллачо 5, колхозаш дӀабекъина. ДӀабекъаш саца, дӀа чу баха, баьччанна шийла ма яра. Ахка цаца меттигаш яра, шелана мацалла бераш гӀеллуш, леш, бала, бала хьийгира наха, мацалла белира наха, шелана белира наха. Бала чӀогӀа хьийгира. Иштта 13 шо даьккхира цига. Юха цхьа жимма дан хан дӀаеллачу хенахь, цхьа жимма чу са деначу хенахь, вайнах балха а, некъий, царна гӀо деш, га деш. КӀалехьа боллархьа ло, мага, къахьегначу меттера легна долуш долу кенаш лехьа а деш, уьш хьа а дохьий, царах кӀа а доккхуш, аса херкош, кхоржуш, дууш меттигаш йора. Иштта бала лелайра цига. ТӀаьхьа-тӀаьхьа нах иштта цхьа жимма а вайнах чу са деначу хенахь, царна белхаш беш, гӀо деш, га деш, иштта цхьа жимма гӀоле хилира тӀаьхьарчу хенахь. А 13 шо кхаьчначул тӀаьхьа нах сан Делан къинхетам а хилла, цӀа берзайра цигара. Иштта Сибрех дахар, Сибрех лелар, цӀа берча, бала хьегна-кх вайнах. Делахь, оцу хенахь, хьалха вай цӀахь хенахь дӀадохо, суна дагадогӀу иза. Готе, мангал леладайтар, леладора наха. Оцу готе, мангалца юххене а болура. Ах, колхозаш яра оцу хенахь. Вай дӀадохо колхоз, колхозийн дахний леладора. Царна йола яккхийтар, овш леладайтар. Ах, оцу хенахь юуш хилларг ахьар а дера, котам хӀоа а дера, жижиг а дера, шура а яра. Нах иштта оцу хӀуманах дӀабахка а бохкура. Яра цу хенахь баккхийчаьрца гӀиллакх чӀогӀа дера кегийчеран. А баккхий берш лара а лорара. Чуьра деца-ненаца гӀиллакх дера. Да-нана чӀогӀа лорара. Юьртарчу баккхийчеран вовшашца гӀиллакх чӀогӀа дера. Ахка, оцу хенахь цара хӀун олура аьлча, баккхийчара вайна тӀехӀоьттина верг, Ӏедалца вайна тӀехӀоьттина верг, цо бохург вай дан деза шуна олура. Хало елахь, бала белахь, цара хьан ховддайниг вай дан деза шуна олура, цара дан а дора. ХӀинца вайна ерг йоккха паргӀато ю. Йоккха паргӀато. Яра боккха болх бу-кх Дала вайх бина къинхетам. Делахь цхьа хӀума хета суна. Вайнах вайна дика болх бича, вай дицло цигахь. Вайша дика болх бича, оцу дика болх бинчохь цигахь дицло вай. А дика болх бинарг мила ву, мичара даьлла, хӀун ду хууш, хьурмат деш хила дезарх аьлла хетара. ХӀун дерг йоккха паргӀато ю, боккха къинхетам бу Делан. Эцу районашка беркан болуш болчу хьаькамаша, цара хьан бохуш дерг, оцу баккхийчара лелийнарг ширачу новкъа. Цара лелийна леладахьара аша, даьхница, доьзалца, вовшашца, гӀиллакхаца хьан кхайкхош летташ а ду аса. ХӀун ца жимма хийцаделла санна хетах. Оцу кегийрхошка тохара хьалха хиллачу баккхийчара, дӀабевллачу баккхийчара, варалш, варалш, Ширачу новкъа довларш, ширачу новкъа довларш баьхнера. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла шуна, хьалхара тӀом болуш, сайн бӀаьргаш гуш волчо дерзаш йолу къамел хьан хезаш долуш хилла со. Вай цхьа ши тоба яра вай хьалхара тӀом болуш. Оцара цхьаъ дийцира кху сихбирш, важа дийцира. Оцу Ахьмад-Хьаьжас хӀун йира хьуна аьлча, хьан а веана оцу шина тобане, кхидолу къаьмнаш санна, цхьа барт хилий, дӀа а хӀоттий, вайга бохург дан а деш, вайна оьшуш дерг хьан а доьхуш, деха вай, Ӏе вай. Эццахь дийца вай, укхуза важа дийца вай. ХӀун ду вай лелош дерг, элира оцу Ахьмад-Хьаьжас. ХӀинца берг Делан боккха къинхетам бу. Дала бан а бина. Ер паргӀато хирг ю ца меттара. ХӀун ца меттара? Хьалха дӀабаханчаьргара хилла эцара, я тӀаьхьа бохучаьргара хирг ю аьлла меттиг эцара. Ер хирг ю ца меттара. Ер боккха Делан къинхетам бу. Хайча, вайнахана хайча. Ну, бистхуьлу шайна динарш диканехь. Суна-м Дела реза хуьлда вайна тӀехӀоттийна волчунна. Жима а вара ас, даржехь а вара ас, цу даржах са ца къийрделла цуьнан. Ша жима воллушехь, гӀийла верг хьалаайбеш, царах къинхетам беш, гӀо деш, хьан венах ас Дала веза Дала, муха латтойла аьлла. Дала веза Дала, оха динарш диканехь доха ма дойла вай. Оцу бусурба стеган пӀелг лазбелча дерриг дегӀ лаздо. Бусурба нахана цхьа сагатна Ӏоттабелча, массаршна а дакъа кхочу. Шен цхьа хӀума Ӏоттаделча, неӀ йоьллий, ков деллий, шен дег човнаш а хилий, Ӏо хов иза вон дена саг, аса Ӏо хевча, оцу бусурба наха хьа а бохий, кадам бой, яра Делан хил ю вайна тӀехула лелаезаш массаршна а хьуна, Дала иман, собар лойла, веллачунна Дала гечдойла, тхо хьан белхий ду-кх ахь бохург дан даьхкинехь тхо олий, цуьнга аса дӀа а эций. Цо бохург дан а дай. Аса паргӀат а воккхий, аса дӀа а воллеш. Суьйранна хьуна Дала иман, собар лойла, дӀабоьлхуш. Вай вовшах ца хилча йиш яц. Шена диссар саг ву хӀун дан дера? Шена велла саг вон диссар саг дан хӀума ма децара. Вай вовшийн Дала эша ма дойла, вовшах ца хилча йиш яц. Ну, кегий берш, воккхачуьнан лерам беш, вайна тӀехӀоттайначо хӀун бохург хьовзуш, гӀиллакхе хила беза.